dam cio hnga maw? 2025 Chiapa ni 15 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawi a si. Chinram chung um hriamtlai phu hna nih mizapi venhim ding le mizapi ṭuanvo lak khawh ding a herh kong CNF CNA nih an thanh. Chinram chung i a ummi hriamtlai phu hna nih mizapi venhim khawh ding in le mizapi caah pehzulh in ṭuanvo lak khawh a herh kong Chin National Front CNF CNA nih cathanh an chuah. Atu tiang mizapi nih sac ralkap i hramhram in nawlngeihnak an lakmi ruangah pehzulh in hmaram kong sac ralkap an um ti lonak hmaram chung zongah mizapi nih har an tonmi kan hmuh tikah kan ngaih a chia tuk hringhran. Kan i tinhmi hi sac ralkap kan doh khawh i kan tei tiang lawng si lo ding hi hriamtlai phu dihlak nih kan philh lo a herh. Kan i tinhmi cu mizapi nih luatnak taktak an hmuh khawh i kan venhim hna ding hi a si awk a si. Hmunram lak khawh tiang lawng hi kan rian a si lo i mizapi an nunnak an innlo kan venhim hna ding le an ṭhutdirnak tiang ṭuanvo kan lak hna awk a si. Hmunram humhak khawh duh tuk ruangah mizapi innlo an nunnak hi a lak siter lo ding. Atu bantuk in kan cawlcangh ahcun mizapi nih sac ralkap tuahsernak pinah dohthlennak a tuahtu hna tuahsernak zong a lak tiin an temtuar lai tiah CNF CNA nih an langhter. Rikhodar khuapi i thil a cangmi kan zoh tikah fiang tein kan hmuh khawh lai. Buaibainak a chuah le cangka in tualchungmi a thong leng ral an hrial. An innlo an chuahtak le cangka in a rawk dih colh. Mizapi kan venhim hna lai timi cu kan zulh lo ruangah sunghnak nganpi kan tong. Mizapi kan venhim khawh hna lo ahcun mizapi nih an kan zumhnak zong kan sung lai. Sac ralkap kut in mizapi kan venhim hna dingmi caan a si lio ah mah pumpak hlawknak ding caah asiloah phu pakhat le pakhat i zuamcawhnak ruangah a herh lomi buaibainak a chuah nakhnga lo kan hrial a herh. Mah hmunram chung i a ummi mizapi innlo le an nunnak venhim khawh lo buin ral kong ah minṭhatnak hmuh i timh hi duh ding a si lo. Cu bantuk in kan cawlcangh ahcun a hram in bawmh kan timh cuahmahmi kan ral sac ralkap tuahsernak he aa khatmi a si lai tiah CNF CNA nih a chim. Chinram chung i a ummi dohthlennak hriamtlai phu hna nih kan i ralrin i kan dinfel a herh. Kan lungfahnak hi kan i teiter lo i biatak tein dohthlennak kan cawlcangh a herh. A biapi bikmi cu mizapi ṭuanvo kan lak hna awk a si timi lungput hi a si. Kahdohnak ah teinak hmuh thluahmahnak in mizapi ṭuanvo lak khawhnak nih hin pau dohthlennak ah a dikmi covo kan tinco kho lai i luatnak kan hmuh lai tiah Chin National Front CNF CNA nih cathanh an chuahmi ah an langhter. MRO CDF Matupi le ṭangṭi phu nih pehzulh in rallam nan sial ahcun a herh ning in kan cawlcang cang lai tiah CDF Matupi nih an thanh. Chinram Matupi peng chungah hrambunh in pau dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel Chinland Defense Force Matupi nih an humhakmi hmunram chungah Chin Brotherhood chungtel MRO Chin Defense Force Matupi le ṭangṭi phu pawl nih rallam an sial i tlaihkhihnak an tuah kong le pehzulh in rallam an sial ahcun a herh ning in cawlcang an i timh kong Chinland Defense Force Matupi nih July ni 33 zan ah cathanh an chuah. Chinland Defense Force Matupi cu atu lio Chinram chung i a cang cuahmahmi buaibainak hi a fah chinchin nakhnga lo kan i zuam pinah cu hlan i buaibainak a rak ummi kong zongah biaknak lei hruaitu hna tawlrelnak in kaphnih lungtlinnak he ceihmainak kan rak ngeihmi remdaihnak cu a chuah khawh nakhnga kan i zuam cuahmah lio a si ko nain MRO Chin Defense Force Matupi le ṭangṭi phu pawl nih 2025 July ni 10 ah khan kan humhakmi hmunram chungah ruahlopi in rallam an rak sial i sakhan an chiah pinah kan ralkap cheukhat zong an tlaih hna i caan karlak chung an hren hna. Atu bantuk in an tuahsermi nih hin 2025 March ni 20 ah. Sangthia khua ah kaphnih hnatlaknak kan rak ngeihmi mah humhakmi hmunram chungin hmai kan fong lai lo timi an buar. Cu pinah 2025 March ni 10 ah Thangping khua ah biaknak lei hruaitu hna tawlrelnak in lungtlinnak kan rak ngeihmi i venhimnak kong he aa pehtlaimi vialte cu kaphnih in ceihmainak ngeih hmasa hnu lawngah pakhat le pakhat i ṭihzahnak he kalpi ding timi zong an buar tiah Chinram cozah chungtel CDF Matupi nih an langhter. Hi bantuk in MRO Chin Defense Force Matupi nih an tuahsermi ruangah atu lio i kan i zuam cuahmahmi remdaihnak a hrawh khawh i kaphnih kar buaibainak zong a chuahter khawh pinah tualchungmi hna ca zongah sunghnak nganpi a chuahter khawh. Cucaah MRO Chin Defense Force Matupi le ṭangṭi phu pawl nih kan hmunram chung i sakhan nan chiahmi hi ngol cang u law nan ralkap pawl zong hi a rannak in kirter dih cang hna u. Nan duh lo ahcun buaibainak a chuah tikah MRO CDF Matupi nih ṭuanvo nan lak lai i kanmah lei zong nih kanmah le kanmah kan i venhim khawhnak ding caah a herh ning in kan cawlcang cang lai tiah Chinram cozah chungtel CDF Matupi nih an thanhmi ah an langhter. Chin hriamtlai phu mah le mah kar buaibainak ah kan i tel lo tiah BNRA, GZA le Yaw Army nih an thanh. Chinram Hualngoram hmunram chung i a cangmi CDF Hualngoram, Chin National Army CNA le CNO CNDF kar buaibainak ah khan BNRA, GZA le Yaw Army YA cu kan i tel lo tiah July ni 33 zan ah Burma National Revolution Army, Generation Z Army, BNRA, GZA le Yaw Army YA nih cathanh an chuah. A luancia June thla chungah CNO CNDF nih an tuahmi sniper training ah BNRA GZA nih kan ralkap cheukhat kan thlah hna i Chin hriamtlai phu mah le mah kar buaibainak ruangah khan kan hmunram chungah kan kirter cang hna. Cucaah atu lio Chinram chung i a cang cuahmahmi mah le mah kar buaibainak ah BNRA GZA cu kan i tel hrimhrim lo ti hi mizapi zong nih rak kan theihpi u. Cu pinah Chin hriamtlai phu mah le mah kar buainak zong hi a ṭha bik in dihdonghter hram i zuam ko u tiah Burma National Revolution Army, Generation Z Army, BNRA, GZA nih an langhter. Cu bantuk ṭhiam in Yaw Army YA zong nih Chin Brotherhood he sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hrambongh ding in kan ṭangṭi ko nain Chinram sersiamnak, Chinram khuakhan lairelnak he aa pehtlaimi kong ahcun kan i tel hrimhrim lo ti hi Chinmi dihlak theihter kan in duh ko hna tiah an langhter ve. Hi kong he pehtlai in Chin National Front CNF CNA in chimnak nawlngeitu Salai Ṭhat Ni Zong nih HPO CDF Hualngoram le CNO CNDF kar buaibainak ah Yaw Army aa tel ve tiah interview pakhat i ka chimmi kong he pehtlai in Yaw Army ṭuanvo ngeitu pakhat nih an i tel lo kong a ka pehtlaihmi cungah kan lung aa lawm i kanmah lei in ralhmai thonglaknak chambau ruangah a si kho tiah a chim. A luancia July ni 5 ah khan Falam peng chungah hrambunhmi CNO CNDF nih sac ralkap an um ti lonak CDF Hualngoram humhakmi India Myanmar ramri number 2 Rikhodar khuapi ah luhhnawh in kahdohnak an tuah i khuapi an chuh hna pinah Rikhodar khuapi i a ummi Chin National Army CNA Brigade 4 sakhan zong an kah i an lak chih. Cucaah Chin hriamtlai phu mah le mah kar buainak hi fak chin lengmang tiah theih si. India Myanmar ramri number 2 chawletnak lampi a simi Hualngoram hmunram Rikhodar khuapi cu CDF Hualngoram tal in CNA le ṭangṭi phu hna nih a liamcia 2023 November ni 33 ah khan sac ralkap kut in an lak khawh i CDF Hualngoram nih zatlang ukhruainak zong ṭha tein an kalpi cuahmahnak hmunram zong a si. NCCD nih Chinram le Mizoram a phanmi Chin ralzaam bawmhnak an pek hna. Network for Chin Community Development NCCD nih Chinram le Mizoram ramkulh chungah aa dormi Chin ralzaam hna cu eidin tirawl an bawmhchanh hna kong theih si. NCCD nih a luancia July ni 5 in ni 33 tiang nikut chung Chinram Tonzang peng ah hmun hnih, Falam peng ah hmun li le Mizoram ramkulh Saiha pengkomh chungah hmun li tiin a dihlak fonh khuate 10 ah aa dawrmi Chin ralzaam hna cu an herhmi facang chiti le cite pawl bawmhnak kan pek hna tiah Network for Chin Community Development NCCD nih July ni 14 ah an thanh. Chin Community Development NCCD cu a liamcia 1995 kum ah khan rak dirhmi a si i Chinram pumpi huap in mino hna ṭhanchonak ding caah le khuatlang ṭhanchonak kong he aa pehtlaimi rianṭuannak ding caah dirhmi bu a si. Seiphio peng kahdohnak ah sac 10 an thi. Magway ramṭhen Seiphio peng chungah rallam sialmi sac ralkap le Tangyang electric meizung a hngaktu sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah hna i sac ralkap lei in minung 10 an thih kong Chau peng PDF Takhin Pawlaci Division in ṭuanvo ngeitu pakhat nih July ni 14 ah a chim. July ni 10 zinglei suimilam 11 le 15 tluk ah khan Seiphio khuapi in mawṭaw pali he rallam sial ah a chuakmi penguk bawi Senakat hruaimi sac ralkap thazaang 50 hrawng cu Seiphio Tangyang lampi hmunhma pakhat ah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih bomb puahhnawh in an kah hna caah sac ralkap lei in minung pasarih cu hmunril ah an thi i minung pathum nih hliamfak an tuar tiah theih a si. Kan kahmi hna sac ralkap pawl hi Tangyang electric meilaknak sizung a hngaktu pawl thleng ding in a rak chuakmi an si i penguk bawi Seinakat nih a hruai hna. Cu hlan zongah khuapi le a kiangkap i a ummi khua pawl ah amah pumpak in minung a rak tlaih tawn hna. Tualchungmi hna cu rallam sialmi sac ralkap pawl he naihniam in um lo ding in kan in nawl hna hnu ah kahdohnak kan kalpimi a si tiah Cho peng PDCF Takhem Phu Hlaci Division in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Cu bantuk ṭhiam in July ni 10 zan suimilam 10 le 35 tluk ah khan sac ralkap thazaang 70 tluk umhmun khuarnak Salin peng Ṭanyang electric mei laknak sizung cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih 60 mm hriamngan lungruk in an kah hna caah minung pathum an thi i a dang panga nih hliam an tuar tiah theih a si. Cu kahdohnak cu Choh peng PDF Takhin Pholaci Division hruainak in Pakhoku pengkomh Battalion 4 in Division 1 le Division 2 ṭangṭi phu hna nih an kalpimi a si i ṭangṭi phu hna cu him tein nu an pil kho ṭhan tiah theih a si. Chin khuapi ah sac nih bomb an thlak i ngakchia tal in minung pasarih nunnak a liam. Minung 20 hrawng hliam an tuar. Karenni ramkulh Bawlakhe peng Mochi khuapi Sasaya sang ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i ngakchia pakhat tal in tualchungmi pasarih an nunnak a liam kong le minung 20 hrawng nih hliamhma an tuar kong tualchungmi nih an chim. July ni 14 chun suimilam 2 le cheu tluk ah khan Mochi khuapi Sasaya sang i Wi-Fi a hmangmi mibu an umnak hmun ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i dawr ngeitu le ngakchia pakhat tal in tualchungmi pasarih an nunnak a liam. Cutin ah minung 20 hrawng nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in a luancia July ni 9 zan suimilam 7 le cheu tluk ah khan Mochi khuapi pawng i a ummi Loluichi khua ah sac ralkap nih cunglei in Aung bomb lung hi an thlak i tualchungmi paruk an nunnak a liam tiah theih a si. Tang peng ah sac pali cu PDF sin ah an i fonh. Bagu ramṭhen Pantang peng Matong khua hrambun Kapasa number 16 in sac ralkap pali cu PDF sin ah an i fonh kong Yoma Iya People Defense Force nih July ni 14 ah an thanh. July ni 7 ah khan Pantang peng Matong khua ah hrambunhmi Kapasa number 16 in sac ralkap pali cu Aya People Defense Force sin ah pehtlaihnak an tuah i an i fonh tiah theih a si. Atu bantukin mizapi sinah aa fonhmi sac ralkap pali chungah hin minung pakhat cu a chungkhar nih an rak lak i hmunhimnak ah a um cang. A tangmi minung pathum tu cu Yoma Iya hriamtlai phu he i fonh in sac ralkap kahdoh ṭhan dingin timhlamhnak an ngei. Anmah tein biakamnak an tuah i pau dothlennak ah hin hriamnam i tlaih in sac ralkap kan doh ve lai an ti caah mizapi sinah an rak i fonh hi a si tiah Yoma Area People Defense Force nih an thanhmi ah an langhter. Kalaya 135 sac sakhan kahdohnak ah sac thimi an tam minung pahnih leng an tlaih hna. Karenni ramkulh Phasang khuapi ah a hnu bik tangmi Khalaya 135 Battalion sakhan cu Karenni Nationalities Defense Force KNDF le ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i sac ralkap lei in a thimi le hliamtuarmi an tam ngai pinah minung pahnih nak tlawm lo zong an tlaih hna kong Central Region Special Operation Force in ṭuanvo ngeitu nih July ni 14 ah a chim. July ni 7 ah Phasang khuapi ah a hnu bik tangmi Khalaya 135 Battalion sakhan cu KNDF le Central Region Special Operation Force tel in dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah hna i sac ralkap pahnih an tlaih hna. Cu bantuk ṭhiam in a dang dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna zong nih sac ralkap zeimawzat an tlaih ve hna tiah theih a si. July ni 7 kahdohnak ah khan kanmah lei nih sac ralkap pahnih kan tlaih hna. A dang dohthlennak hriamtlai phu hna zong nih sac ralkap an tlaihmi hna an um ve i an langhter ve te lai. Kahdohnak ah aa telmi dohthlennak hriamtlai phu hi kan tam ngaingai, kan kulh hna i kan kah hna. KNDF zong nih an tlaihmi an langhter cang. An dihlak fawn minung zeizat an si tu cu kan rel hna lo i kan thei kho rih lo, tiah Central Region Special Operation Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Phasang khuapi ah a hnu bik tangmi Khalaya 135 Battalion sakhan kahdohnak ahcun Central Region Special Operation Force in ralkap pahra nih hliamhma an tuar i sizung ah an thlopbul hna lio a si. Cu pinah a dang dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu lei zong in nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um ve tiah theih a si. Sinṭawn khuapi um biaknak pakhat ah meithal kahnak a chuak i minung pahnih nunnak a liam, hliamtuarmi an tam. US caan in July ni 33 zinglei suimilam 11:36 tluk ah khan US ram Kentucky ramkulh Lexington khuapi i a ummi biakinn pakhat cu meithal aa tlaihmi pakhat nih a luhhnawh i meithal kahnak a tuah ruangah minung pahnih an nunnak a liam i hliamhma a tuarmi zong an tam ngai kong le meithal a kaptu pa cu an tlaihnak ah a thih kong ṭuanvo ngeitu nih an chim. Meithal kahnak ruangah nu pahnih an nunnak a liam i meithal kaptu pa zong an tlaihnak ah a thi ve. Cu pinah minung tam ngai nih hliamhma an tuar i meithal kaptu pa luhhnawh in a khamtu palik pakhat zong hliamhma a tuar ve tiah theih a si. Meithal kahnak a tuahtu pa nih hin Lexington vanlawng bual pawngah motor pakhat a fir i Richmond lampi pawng i a ummi Baptist Church ah a zaam. Atu bantuk in meithal kahnak a tuahmi ruangah kum 72 nu pakhat le kum 32 nu pakhat tiin minung pahnih an nunnak a liam. Cun minung tam ngai nih hliamhma an tuar i meithal kaptu pa zong thil cannak hmun ah palik nih an tlaihnak ah a thi ve. Atu bantuk in meithal kahnak a tuahtu pa hi zei bantuk minung dah a si timi tu cu kan thei kho rih lo i pehzulh in hlathlainak kan tuah lio a si tiah ṭuanvo ngeitu palik bawi Loris Weather nih a chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.